Umysł jest przewodnikiem energii. Energia zawsze podąża za umysłem. Miejsce dotknięte chorobą można uzdrowić, kierując doń za pośrednictwem umysłu odpowiednią dawkę energii. Mistrzowie nazywają oczy, uszy, nos, język i ciało 5 rabusiami oddechu i medytacji, ponieważ dosłownie okradają nas one z uwagi potrzebnej do kierowania oddechem i energią. Uczniowie muszą więc nauczyć się więzić 5 rabusiów w swoim wnętrzu, kierując świadomość sensoryczną do środka i koncentrując się na swoich narządach i ośrodkach energii, nie zaś na przedmiotach zewnętrznych. Nie zniechęcaj się, jeśli początkowo Twoje myśli rozbiegają się we wszystkich kierunkach. To tak jak z wychowywaniem dzieci. Musisz utrzymywać dyscyplinę, a jednocześnie mieć dużo cierpliwości. Szybko się nauczysz, jak radzić sobie z własnym umysłem, na przykład uciszając go na pół godziny obietnicą, że to potem pofolgujesz jego upodobaniom. Kiedy w niektórych narządach lub częściach ciała zaczniesz odczuwać ciepło, a kanałami kręgowymi popłynie w stronę mózgu strumień energii, będzie to znak, że osiągasz jedność umysłu i oddechu, ducha i energii. Po jakimś czasie, skupiając uwagę na osłabionych lub chorym narządzie, gruczole albo kończynie, będziesz mógł posłać tam strumień leczniczej energii. Zharmonizowanie umysłu i oddechu ma dla ćwiczeń oddechowych i umiejętności sterowania energią zasadnicze znaczenie. Jeśli ćwiczeniom oddechowym nie towarzyszą jasność i przytomność umysłu, stają się one zwykłym zabiegiem higienicznym, który wzmacnia płuca, masuje narządy i poprawia krążenie. Żeby osiągnąć stan, w którym oddychanie służy do przyswajania, gromadzenia i rozprowadzania energii po całym organizmie, Twój umysł musi nauczyć się sterować ciałem i oddechem, a Ty musisz nauczyć się sterować umysłem. 4 fazy oddechu. Większość technik oddechowych składa się z 4 faz: wdechu, wstrzymania, wydechu i pauzy, bezdechu. Należy zwracać uwagę nie tylko na poprawne wykonanie poszczególnych faz, ale także na płynne przechodzenie z jednej fazy do drugiej. Przyjrzyjmy się teraz każdej z wymienionych faz z osobna. Wdech. Angielskie słowo inhalation. Było kiedyś synonimem słowa inspiration, natchnienie, co świadczy o tym, że nawet w kulturze Zachodu dostrzegano niegdyś ścisły związek między oddechem a duchem. Po przyjęciu wybranej postawy, odprężeniu mięśni brzucha, rozluźnieniu ramion i wyprostowaniu kręgosłupa, dokładnie opróżnij płuca z powietrza, pomagając sobie jak najgłębszym wciągnięciem brzucha. Następnie rozluźnij ponownie mięśnie brzucha i zacznij powoli wdychać powietrze przez rozwarte nozdrza, spychając je aż na samo dno płuc, czemu towarzyszy wygięcie przepony w stronę jamy brzusznej i wydęcie brzucha. Kiedy dolna część płuc jest już pełna, kontynuuj wdech, rozciągając klatkę piersiową i napełniając powietrzem część środkową, a następnie nabierz jeszcze trochę powietrza, aby wypełnić czubek płuc. Nie staraj się przy każdym wdechu napełniać płuc do oporu. Wdychaj tyle, ile czujesz, że Twoje płuca są w stanie przyjąć w danym momencie. Wystarczy, że podczas wdechu powietrze wypełnia 2/3 objętości płuc.
Ostatnim etapem wdechu jest delikatne spychanie takiej bańki energii w stronę brzucha, co prowadzi do jego uwypuklenia. Wstrzymanie nawet na krótko, wstrzymany oddech doskonale wpływa na każdy narząd, gruczoł i układ w organizmie. Taoiści określają przetrzymanie oddechu mianem oddychania łonowego, ponieważ w tym czasie płuca pozostają całkowicie bierne. W zachodnim żargonie naukowym zjawisko to nazywa się reakcją na zanurzenie lub oddychaniem komórkowym. Płód w łonie matki zaopatrywany jest w powietrze i energię przez pępowinę, nie przez płuca. To też całe oddychanie płodu odbywa się wyłącznie na poziomie komórkowym. Od skomplikowanych procesów zachodzących w organizmie podczas wstrzymania oddechu zależy skuteczność ćwiczeń oddechowych. Serce bije wtedy o połowę wolniej, ciśnienie krwi spada, a wszystkie komórki ciała zaczynają samodzielnie oddychać, spalając cukry, aby uwolnić tlen i usuwając zbędne produkty bezpośrednio do krwi. Wskutek wzmożonego oddychania komórkowego jeszcze przez 10-15 minut po zakończeniu ćwiczenia adept poci się i czuje wewnętrzne ciepło. Przyroda wyposażyła człowieka w taki sam mechanizm reakcji na zanurzenie, jaki wykryto u fok, ale u cywilizowanego człowieka uległ on zanikowi. Raz po raz docierają do nas wieści o kilkuletnich dzieciach, które nawet po 2 godzinach przebywania pod wodą w bardzo niskiej temperaturze powracają do życia, nie doznając przy tym żadnego trwałego uszkodzenia mózgu. Może to świadczyć tylko o jednym, że u małych dzieci mechanizm ten wciąż działa. Dzięki odpowiednim ćwiczeniom także dorośli mogą odzyskać ową zdolność długotrwałego wstrzymywania oddechu, ale do tego konieczny jest nadzór doświadczonego nauczyciela i wiele lat ćwiczeń wstępnych, rozwijających umiejętność sterowania oddechem. Do naszych celów jednak wystarczy nauczyć się wstrzymywać oddech na 3 do 10 sekund, co bez żadnych obaw można trenować samodzielnie bez pomocy mistrza. Pobudzenie procesów związanych z oddychaniem komórkowym jest głównym, lecz nie jedynym celem wstrzymania oddechu. Przetrzymanie powietrza w płucach wydłuża czas wymiany gazowej, dzięki czemu krew wzbogaca się w dodatkową porcję tlenu i skuteczniej pozbywa dwutlenku węgla. Ponadto wstrzymany oddech zwiększa ciśnienie tlenu na ścianki i naczyń krwionośnych, co poprawia wymianę gazów między krwią a komórkami. Oddychanie komórkowe generuje ciepło. Ciepło to umiejscowione jest najpierw w dolnej części brzucha, a potem powoli ogarnia całe ciało, często powodując pocenie się nawet w mroźny zimowy dzień. Skąd pochodzi to ciepło? Wydziela je każda komórka naszego ciała. Tybetańscy jogini potrafią magazynować to komórkowe ciepło w morzu energii za pomocą skomplikowanych ćwiczeń oddechowych zwanych tummo-jogą, jogą wewnętrznego żaru. Ciekawostką jest sprawdzian umiejętności takiego adepta. Polega on na tym, że w środku zimy owija się go zamoczonym w lodowatej wodzie prześcieradłami, które musi wysuszyć swoim wewnętrznym ciepłem, siedząc nago na śniegu. Trwa to przez cały dzień, dopóki jogin nie wysuszy określonej liczby prześcieradeł. W roku 1966 do Moskwy zaproszono Swamiego Brahmachariego, osobistego guru ówczesnego premiera Indii.
aby w ramach przygotowań radzieckich kosmonautów do dalekich lotów kosmicznych nauczył ich technik głębokiego oddychania. Już sam ten fakt świadczy o tym, jak poważnie Rosjanie traktowali te sprawy. Swami przybył do Moskwy w środku zimy, odziany wyłącznie w cienką bawełnianą szatę, podczas gdy gospodarze, dygocząc z zimna, witali go na lotnisku w grubych płaszczach, futrzanych czapkach i wełnianych szalach. W obawie o jego zdrowie natychmiast zaoferowano mu płaszcz, lecz Swami grzecznie odmówił, odpowiadając: sam wytwarzam tyle ciepła, ile potrzebuję. W jaki sposób? Dzięki odpowiedniej technice oddychania i procesowi spalania komórkowego. Na skutek wstrzymania oddechu stężenie dwutlenku węgla we krwi gwałtownie rośnie. Dwutlenek węgla pobudza ośrodek oddechowy w mózgu, który natychmiast wysyła motoryczne impulsy nerwowe mające wywołać wydech. Ćwiczący może siłą woli powstrzymać ten odruch, a za każdym razem, kiedy to robi, umacnia swą władzę nad oddechem. Kolejny etap wewnętrznej alchemii oddychania następuje automatycznie i polega na pobudzeniu układu przywspółczulnego. Autonomiczny układ nerwowy dzieli się na dwie części: współczulną, sympatyczną i przywspółczulną, parasympatyczną. Nerwy współczulne biegną wzdłuż kręgosłupa, z góry na dół i przygotowują organizm do działania. Przyspieszają puls, pobudzają produkcję adrenaliny i wzmagają procesy oddechowe, a jednocześnie hamują funkcje trawienne, wydalnicze i inne. Część przywspółczulna składa się z odgałęzień nerwu błędnego. Nerwy parasympatyczne także biegną w dół kręgosłupa i regulują takie funkcje życiowe jak trawienie, perystaltyka jelit, wydalanie i przemiana materii. Część ta przeciwstawia się skutkom działania układu współczulnego i powoduje uspokojenie całego organizmu. Układ współczulny i przywspółczulny są antagonistami. Pierwszy z nich pobudza aktywność fizyczną i umysłową kosztem podstawowych funkcji życiowych, drugi zaś wycisza ciało i umysł, pobudza funkcje życiowe. Nowoczesny miejski styl życia powoduje nadmierne pobudzenie układu współczulnego, co prowadzi do stanu znanego w chińskiej medycynie jako nadmiar energii ognia, objawiającego się m.in. chronicznym stresem, nadpobudliwością, palpitacjami serca, zaparciem, wysychaniem jamy ustnej i zaburzeniami płciowymi. Do ilu z tych objawów zdążyłeś się już przyzwyczaić w swym codziennym życiu? Głębokie oddychanie przywraca naturalną równowagę między częścią współczulną i przywspółczulną autonomicznego układu nerwowego, a zatem oddychanie jest bardzo skutecznym środkiem profilaktycznym przeciwko nieustannym stresom i napięciom oraz wynikającym z nich niedomaganiom, które dręczą mieszkańców dużych miast na całym świecie. Badania medyczne w Chinach wykazały, że w czasie ćwiczeń oddechowych już po 15 minutach wyraźnie wzmaga się wydzielanie pepsyny i innych ważnych soków trawiennych oraz poprawia się perystaltyka całego układu trawiennego. Jak widać, oddychanie jest też doskonałym lekiem na niestrawność, zaparcie i inne dolegliwości trawienne. Nigdy nie wstrzymuj oddechu dłużej niż pozwalają na to Twoje płuca. Faza wstrzymania oddechu powinna trwać średnio 3 do 5 sekund. Po kilku miesiącach regularnej praktyki można od czasu do czasu pokusić się o przytrzymanie powietrza przez 7 do 10 sekund, ale bez nadzoru ze strony doświadczonego nauczyciela nie próbuj tej granicy przekraczać. Pamiętaj także, że terapeutyczna wartość ćwiczeń oddechowych nie zależy wcale od tego,
ile powietrza nabierzesz do płuc, ani od tego, jak długo je tam przytrzymasz, ale od miarowego i płynnego przebiegu całego oddechu oraz od 3 technik stosowanych podczas krótkiej fazy wstrzymania. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że pomoże Ci to podnieść Twoje wibracje dla jeszcze lepszego zdrowia. Subskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi propozycjami, które podnoszą wibracje i poszerzają świadomość zdrowia kompletnego, całkowitego dobrostanu neuropsychosocjosomatycznego, ponieważ każdy element życia jest ważny.